Rouzig niverenn 286. Troioù-kaer Rouzig. Ur souezhadenn. Petra 'maout oc'h ober, Rouzig ? O c'horiñ vioù emaon. Vioù ? Ya, mont 'vont da sevel poñsined bihan. C'hoariet 'vo mell-droad, redek 'vo 'sambles. Oh ! O tinodiñ 'maint. Krak ! Vioù baoted eo. Sur out da c'hounit pep redadeg. Tadig, tadig ! Istor. Ur ranndi da bep hini. Rioù o deus an tri fimar en o zi kozh. Dav eo deomp kaout un ti nevez, emezo. Un ti beton a vefe dreist, a lavar Frankfurt. Solut 'vefe. Ar beton n'eo ket ekologel tamm ebet, eme Dolosa. Gwelloc'h deomp sevel un ti koad. Ma vije troc'het ar gwez er c'hoad e vefe fuloret ar bleiz en-dro, a respont ar re all. Un ti plouz a rankomp sevel neuze, eme Volenez. Tomm-tre eo ar plouz. Re wir eo, a asant an daou all. Kerkent e kemeront un emgav gant an intron Torch-Treid ar saverez tiez. Un tour plouz a ginnigan deoc'h, eme ar saverez tiez. Un tour ? a c'houlenn an tri fimoc'h, souezhet. Ya, ur savadur gant un estaj evit pep hini ac'hanoc'h, a zispleg an intron Torch-Treid. Ur ruz-rer a vefe dreist evit diskenn, a lavar Frankfurt. Hag un dirolianenn, eme Dolosa. Hag ul liorzh e penn an tour, a ouzhpenn Molenez. Tri miz goude emañ an tri fimoc'h o tilojañ. Piv a vevo en estaj uhelañ ? a c'houlenn Tolosa. Divizout a reont tennañ plouz berr evit reiñ ur ranndi da bep hini. Na pegen plijus kaout ul liorzh, eme Volenez en ur hadañ patatez. Un dudi splujañ er pri, a huch Frankfurt en ur ziskenn gant ar ruz-rer. Nijal a ran betek ti ar bleiz, a you Tolosa en ur vont gant an dirolianenn. Laosk ar bleiz trankil 'ta, an douilhenn, a lavar an daou all. Plijadur forzh pegement o deus an tri fimoc'h ha tommet dezho bremañ e-barzh an tour plouz. Ouzhpenn n'o deus ket aon rak ar bleiz ken. Goût a rit perak ? Deuet int da vezañ mignoned gantañ a-drugarez d'an dirolianenn. Penaos 'ta ? Ar c'harr-samm betonerezh. Digaset e vez beton en ur veol vras. Rankout a ra ar veol treiñ dibaouez kuit da laoskel ar beton da galetaat. Implijet 'vez beton evit sevel leur ha mogerioù an tiez, pe sevel heñchoù ivez. Ur wech erru war ar chanter e vez skuilhet ar beton el lec'h ma'z eus ezhomm. Dont a ra ar beton da vezañ solut-kenañ en ur galetaat. Enklaskoù denezañ. Piv en deus graet tarchoù livaj ouzh ar voger-wenn ? Yasmina, an torfed. Denezañ. O paouez echuiñ livañ ma zi emaon. Un bennak en deus lakaet livaj ouzh ma moger wenn. Rez ket biloù, Yasmina. Adkaet 'vo an hini en deus graet an torfed. Listennad ar suspeded. Goulc'hen. Iris, Bichig, Moran. Goulennatet eo bet Yasmina hag hec'h amezeien. Tro ar bajenn ha gra ar c'hoarioù evit klask titouroù. A-drugarez d'an titouroù e c'helli kaout piv en deus louzet moger Yasmina. Kelc'h ar skeudenn a glot gant ar roud zo bet laosket ouzh moger Yasmina. Sell ouzh ar skeudenn vras. Kemer penn an hent evit goût penaos eo gwisket an torfedour pe an dorfedourez. Liv an daolenn evit goût pelec'h eo bet kuzhet ar barr-livañ. Karned enklask. Keit 'peus an hini 'neus graet an torfed? Skriv e hec'h anv amañ. Ha kaet 'peus ar barr-livañ roz? Tres ur c'helc'h en-dro dezhañ er skeudenn vras. Respont. An dorn gant pemp biz. Ar chupenn ruz, Iris an hini eo en deus louzet moger Yasmina. Div zo eus pep loerenn, war-bouez unan. Tres ur c'helc'h en-dro dezhi. Penaos 'vez lavaret war chanter Ar balataerez. Ar morzhol pigeller. Ar jiletenn velen. Al loa vañson. Ar bigell. Ar gernenn. An tuellennoù. An tokarn. Ar vetonerez. C'hoari. 12 labous zo er skeudenn. Klask 'ne ha tres ur c'helc'h en-dro da bep hini. Sell mat ouzh stumm pep tamm ha liv an doenn hervez liv ar stummoù. Klask pep tamm er skeudenn vras. Sikour Lila al logodenn da vont betek he falataerez. Sikour Rouzig da vont betek Arzhur en ur zastum ar muiañ posupl a eskern. Didroc'h ar brikennoù a sav ur voger ganto evit kuzhat an euzhvil. C'hwezh warno evit distruj ar voger.